Shalom. Hami parhalado HKBP Kebayoran Baru Pasahaton tabe dohot horas madihamus haluhutna. Tarlumobi nama dohoti perminggota di garejaon manang di bagas tape. Taparade marohata tabuat majo tikis hatokin mar tangyang nahohong. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 574 ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah ay ibana do mangenet patu siat jorgong. Saido pakon maau jala asiro hamdiau ay pujung jala dangol doau ho doa le Jehovah dihalungut rohaku ale de bataku marhapo satu ho doau sayunang pailaau. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para si rohan na sumurong naman do mauliate dohami tohosian nasa rohanami ala dilehoko anakmu nasasadei tuhamatean humoko pami asaunang mago na porsea di ibana alai asa hangoduan nasa leleng nileleng na dinasida. Tatap mahami, alea manami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dot hatigoran dihami. Saise sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sudenggan, na pinelehon nai humoko pami. Say paeleng mapinggo mulututang yang nami,
jala asima roham dihami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udur Muhammad. Tapuji matuhatta maredde mahitasian buku edde nomor 30 sada ayat sada dohot opat. Tangihon hamu mapatik ni debata imasian patik paonopon dohot lapatanna. Patik paonopon unak komamunu. Dia do lapatan ni ondo. Ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asauna kita olo mabayan sahit-sahit tunasa na mangolu. Ikor roha pangulu hodo rohata dinasa na mangulu. Atong rak mangidogogo mahitasian debata lau mangulahon patik nai. Alih Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobart patik ni. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahitasian buku edde nomor 170 sada ayat sada dohot 2. Tatopo timado sata tapauduk jala tapaserep marohatta tu adopan ni debata. Martang yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurong midahami.
Hupar hatutu hami jala hutopoti hami dodosa dohot pangalosion nami nagodangi di jolom. Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Isebe mangulahon akan na pinilit ni debata. Debatado mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alay dadaholani. Naung mulak mangolu do. Jala disiamun ni debatado iba na mangod dihon hita. Hasangapom madi debata na digijang. Amin. Udul Muhammad. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 202 ayat sada dohot 5. Hata ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku ni panorirang Yesaya bidu 55 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama marsikat soring. O sudihamu akan namawas romahamu tuaikon jalahamu akan nasomarhepeng romahamu manuhor. Mamonggoli dohot mangaton, sayro mahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Tarehok kamu mapinggol muna, jalaro mahamu tuau, tangihon hamu ma asa mangolu tod dimunai. Jadi bahenok kumatu hamu padan saleleng-leleng na,
Ima padan parasian nasi tongi tu si Daud naso tupa muba. Ida ma bangso naso tinandam hian ikon jowon mudo jala bangso naso tumadaho roma naho piho ala ni Jehovah de batam dohot ala ni nabadia ni Israel ay nunga marmulia ho di bahin. Sai ditadikon halak parjahati madalanna jala jolma pargeduki akka sakapna sai mulak maibana tu Jehovah asa marpangulahi rohana sida mida ibana doho tu debatata ay nabuas do rohana manalesei. Ay songo tibo ni langit siyan tanoon, songo nido tumibo akka dalakku siyan dalam muna, jala akka pikirakku siyan pikiran munai. Ido sahatna, martua do natumangihon hata ni debata, jalan nau piopsa. Amin. Tapuji matu hatta marede siyan buku ede nomor 220 ayat sada dohot 2. Taha tidak kemaha porsiaw tai songon nahina tidak koni dongat tasaha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah au porsea di Yesus Kristus iman atin si Maria. Nak dia sektor di perbadia andorak sohabuhan itu Tuhan nak mau nagarni bangunan silatus nama tetar pajar di bana di hapin silang na tuat tubuan turun tanon namun nak mangudu di hari patuluhon nama naik ke surga lau hulut siamun nirbata Jehovah ama naik parguguna suatu dosa isi mai bana mahunat suku tanah manghuni halak na manguru nama au porsea di ton di perbadia ala ada sadhuria na dia huria topan hal Kristen akan abadia do di hasesani dosa do di hatai na mandok dulak mangulu sugut daging ni halak nang mate do di hanguluan na suara surga amin udul Muhammad.
Tabigima puji-pujian sian paduan suara sektor Satahi.
Tabegema tikting di huriatta. Tikting di Huriata Minggu tanggal 23 Maret 2025. Goarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Okuli, do topik Paubaroha asa unang mago. Paduahon tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagas omma, Galatia Manahan Siahan MHSH. Nah beralamat di Jalan Bendasada nomor 10 Walu, RT 0 Sada, RW 04, Pulo Kebayoran Baru, Kuria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran, anak Niamata Situa Dr. Andus Paingan Siahan, Tubuni Inata Sabarita Boru Silalahi, Dohot Oroana Junianti Boru Nainggolan SAB. Nah beralamat Bukit 1, RT 0 Sada, RW 0 Sada, Securai Utara, Babalan, Langkat. Huria HKBP Utama Resort Teluk Aru. Boru Niamata Situa Joni Duiman Nainggolan SPD. Tubuni Inata Rusmawati Boru Lumban Batu SPD. Pamasu Masuon di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Patuluhon acara pangapulion Sadarion Minggu tanggal 27 Maret 2025 pukul 10.30 WIB di Patupado acara pangapulion tu keluarga Amang Obelin Tombang Tua Sinaga Sialan nama Rujungolu Inata Uliarti Helga Boruhuta Soit Nahinan Sian sektor Godung, Maringanan di Serbaguna C, Pinabotot Tusudi Ruas, Dohot Pahalado, Asaman Dohoti Ulauni. Sadarion Minggu tanggal 27 Maret 2025 pukul 8 WIB di Parmingguon Bahasa Batak di Patupa Huriata do acara khusus Paborhaton Situa Mamongoti masa pensiun tu inang Situa Susana Boru Sitomorang Mardomutusi dung sipul jamita pasahatota do ucapan syukur tanda kasih tusude pelayanan nina sida tagan sojamita mardala do tolu kantong pelean sada A sada B dohot 2. Acara ramah tamah di Patupa Dung Sidung Parmingguon, Maringanan di Serbaguna A. Sermon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 24 Maret 2025 pukul 10 WIB di Patupa do Sermon Distrik Walu DKI Jakarta, Nani Dohotan Nisude Pangulan Agok Tiki. Maringanan di kantor Distrik Walu DKI Jakarta, Sopo Marpikir, Jakarta Timur. Palimahon, Ponopon, pertanggihan sektor. Hari Senin tanggal 10 Maret 2025 pukul 10 Walu 30 WIB, Maringanan di Serbaguna A, di Patupado pertanggihan sektor Godung, Nani Hasuton Nisude calon Sintua dot Sintua aktif sektor Godung, dohot acara pangapulion tuk keluarga Nyonya Etna Simorangkir Boru Siombing, Sialana Marujung Ngulu Amang Manggasal Simorangkir. Nani ulohon ni Amang Pendeta Luhut Simbolon. Hari Selasa tanggal 25 Maret 2025 pukul 10 WIB, Maringanan di Serbaguna A, di Patupa do pertanggihan sektor Satahi, Nani Hasuhuton ni Inang Tianggur Simatupang Boru Siombing, keluarga Sintua Mombang Sihite Inang Linda Boru Marpaung, keluarga Amang Inang Ivan Nainggolan, Inang calon Sintua Resia Boru Panggabean, dohot keluarga Amang Singal Napitupulu, Inang calon Sintua Devi Boru Sibarani. Nani uluhon di Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat.
Hari Rabu tanggal 26 Maret 2025 pukul 10 WIB, maringanan di Serbaguna A, di Patu Padu Pertanian Sektor Satahi, Sektor Sion, Nani Hasuto ni keluarga Situa Parpunguan Pakpahan, Inang Diarti Boru Gultum, keluarga Amang Cera Jagugu, Inang Boru Tamba, Inang Elizabeth Siombing Boru Simatupang, Nani Uluhon ni Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Papituhon seksi sekolah minggu. Seksi sekolah minggu naing patupahon partangyangan sekolah minggu doho tema bertumbuh di rumah Tuhan, Mazmur 27 ayat 4. Dipatupa di hari Jumat 26 Maret 2025 pukul sia 30 WIB, Inganan Serbaguna A HKBP Kebayoran Baru. Seksi Parupuan, hari Senin tanggal 24 Maret 2025 pukul 7 WIB, Seksi Parupuan HKBP Kebayoran Baru Patupahon Jalan Pagi di GBK Senayan. Pasiahon Seksi Ama. Sermon Ama, Pinangido Tusude anggota Punguan Ama, Asaman Dohoti Sermon Ama na dipatupa Ganupari Jumat pukul 10 walu 30 sahatu pukul 20 WIB, maringanan di Serbaguna A. Turuas amana terpanggil naenggabe parsido di petugas sermon, moderator pendoa syafaat kolektan dokumentasi, Boima menghubungi pengurus AMA, Amang Luhut Sagala, Dohot Amang Charles Marpaung. Paduan suara AMA, Pinangidot susudi anggota punguan AMA nama Dohoti latihan paduan suara AMA, nah dipatu pagenup hari Minggu pagi pukul 10 WIB, 1.10 WIB, maringanan di ruang pemuda lantai 2. Pasapuluhan ucapan terima kasih, tajalo dosa ada televisi, sian ruas ni huriata lau tu kegiatan di sekolah minggu. Para halado do sudi ruas pasaton mau liati godang tu keluarga. 10 sada panitia jubilium 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Pina botohon tu sudi ruas nau mengisi lembaran janji iman asa dipamasuk tu kantong persembahan. 10.2 pendaftaran ulang buat jemaat yang baru menikah. Pinagido tu ruas naung na baru sohot asa mendaftar ulang gabe ruas di HKBP Kebayoran Baru jala membuat akte perkawinan nasian huria. 10 tolu pemantapan penata layanan para pelayan gereja HKBP Resort Kebayoran. Hari Sabtu tanggal 20 Maret 2025 pukul sia 1 nasipul di Patu Pado pemantapan penata layanan para pelayan gereja HKBP se-resort Kebayoran, maringanan di Serbaguna A HKBP Kebayoran Baru. Dohot pembicara Bapak Hermanto Kosasi, Pendeta Dr. Robi I. Chandra MTH, Dohot Pendeta Oloan Nainggolan STH, Preses Distrik Walu DKI Jakarta. 14 selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, Dohot ulang tahun Ari Parbagason. Para halado, Dohot Rua Seni Huriata, Pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, Dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude Rua Seni Huriana Tubuh Manang Marbagas di tanggal 20 tolu sahatu tanggal 20 sia Maret. Sai tuhatama nama masu-masu. Molutung adong Ruas Seni Huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Paboa ma tuganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Aka tikting nasoni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni ma sahat ni tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion. Tengok bema manangyak koni tujolo ni tuhata. Tabigema puji-pujian sian paduan suara gabungan.
Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 437 ayat sada dohot ujutna huhut pasahat pelean sada A sada B dohot 2.
Ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata berita nauli di bagasan minggutta sadarion. Imana tersurat di Evangelium ni si Lukas. Bidu 10 tolu. Mamukamai sian ayat sada. Sahatu ayat 5. Sonoma didok disi. Adong ma naro uji pabuahot tu ibana. Taringot tu akahalak Galilea. Na diduruson silatus do mudar nasida. Gabe saur tu na pinilehon nasida. Jadi ni na Jesus mamangalusi nasida. Na diagam rohamuna do perdosaan halak Galilea. Mertibakon saluhut halak Galilea. Ala songoni diahap nasida. Hudok madihamu. Anggo somuba rohamuna. Lau songoni dohamu mago muse. Manang na diri puhamu. Anggo nasa pulualu halak namate ditinggak palas-palas na disiluam. Parsalan sia sudi pangi sini huta Jerusalem. Udok madihamu. Datung. Anggo somuba rohamuna. Lau songonido hamu. Mago muse. Ido sahana. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nabura dope bajir badang. Baik di Parapat. Songonido di Jabodetabek. Nahirana luar biasa. Naso heabui terprediksi. Bahkan nasa lilingod daerah banjir dianggap. Gabidang banjir alayak kainganan na elit. Di daerah Bekasi. Gabe lorong doh jagunay. Dungi ito Roma akatanggapan akahata dusani sidui. Bahasa boy masay. Isi na masalah. Aw namadok ba akana puna pilaido ipuncak inna ay kebun tehiyad dui daerah resapan air hiadui aledang arong benuai. Ay bae nak kaja budo dia. Aung di banay madot daw ngakapegem banggo. Ay lupa kiadui, hau hiadui, kolam hiadui, alay nga ditibun, gabe iba perumahan. Batot tu dia tano natoru tu sima ito dongay. Alani pegem banggo. Dung yang mesti halak madut dah kai jol mai do bahasa ulu berbuat jauh isi. Murado hita itu masalahon do mabena katanggapan nak pesipata dang apala taboto sialana. Alay na pasti boy do honota sude nai boy do pribadi boy do perusahaan alay boy do struktural. Ay nilio pamaret tado ijin na. Ay ang gusto leo ni ijin ba benon na. Alay robadok ay siya dia do mungkin benon ni ijin auk sertifikat ni. Ay digadu-gadu ni sungai do. Gabi adong bangunan jabuin na. Ay gabi dohot do laut auk sertifikat na yun na kan. Bahasa boy songo ni. Isi mga leo ni. Totu sudi adong maaka sebab musabab mi. Aong akap siduk duhina. Adong di bagasan transaksi do akanasin. Piga minggu nasalpu taberenggo na di bona pasugit. Mulai sian ipurus ni hakai do ipurus ni hakabipi babay pernyataan dohop mabain asa unang gabi dia dalan nya ka masyarakat tu haumana
Ay siya nasa lilingon, hauman na sida doy, siya nido na sida lewat. Alay nuhang dugro perusahaan, gabi tutup dalat to siya diamon. Aka masyarakaton, holalaw mga lulingo na doon, asaboy mangan, siya no pungyo-punga. Hape, nyon, basa, boy gabi, perusahaan. Sudah boy doy, dang di mata, dang di roha, alay boy do terlibat tita secara langsung maupun tidak langsung. Bohado tutu, isero nasala. Masalaho kalak nasing, masalahon si A, si B mencari kami kita enggak. Sangat gampang. Alay bohado hita, mamerik tu dirita. Dadaholani. Ay hado hubereng, mulupas rudan, natabuan mabuak sampah tuguti. Ay tor ibaw hodot to, yes, majolo jabuni ba. Alay, ano di dia masakoti. Imana menderita. Hal-hal yang kecil. Polusi. Dadaholan sudi nuai kerusakan alam. Kerusakan udara. Kerusakan lingkungan, doh di sudi alani kerusakan ni haro-haon, hamokuson, hahisapon ni jolmai, dang marna sobburohana, diaka narikoti, hape sadar duhita, molotay dehon, nasa jolma ikomate. Kembago sibui. Dungi nak pedi pataru kita saat tu dia ni lau do musena sida. Ita dikon do hita sidang ang dabu ita buang mananga. Dang adong dabu buanom mu inna. Alai saliling mengulu, ang do pek keinginan, ang gope naik sonot do naik sonan. Akhirnya tidak pernah selesai dan merasa cukup kehidupan ini. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus namar bocir doi sia dua peristiwa na taberin di bagas satu pukon. Orang gampang menyalahkan orang lain dan saling mencari kesalahan orang lain. Belum tentu dia mau mengkoreksi dirinya, melihat dirinya. Bahasa tutu songoni, ini dia dua bahasa boy songoni. Ahaprak kuisi adong doman renadang. Na perjolo ceritai di dok adong manaro uji pabuahot tibana taringot tu akka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saur tu na pinilihon nasida jadi nin nama mengalusi nasida na dia garo hamudo pardosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida didot disima tiki pasahat tu pilihan nasida HP rosilatus disuruh pasukan na lau mangalilei akahalak na posea jala adong mana durus budarna laos boy dei lau nasida tu bagas doro, HP didurus semudarna, pilsik, sapat mudarai, gabe sao bercampur, dohot mudarni pilihan persembahan. Nah naik si pasahaton na tu dia bata. Didok, buasa bui songoni. Isir namar dosa, ay nunga gabe haram bei, pilihan ni. Silatus do, halak Galilea do, ise do nasama. Napaduahon, didok muse, aya opat, manang na diri puhamu. Anggo na 10 halak na mate ditinggak palas-palas na disiluam. Parsalan
sia sude pangisi ni huta Jerusalem. Ia na ditinggak palas-palas si 10 halaki. Buah parsalaan ni isi ni huta Jerusalem bui. Manang dosa ni si 10 halaki dui. Tadok ma ia peristiwa na parjolo ima na dilele silatus didurus semudar nasida dohonot tamai bahwa itu bukan bencana, tetapi itu adalah perilaku manusia, kejahatan manusia. Alai anggona ditinggak palas-palas boido adong andili jol madisi alai dohonot tama kecelakaan kerja dui nakpe boido jol mai aladang hobbartu struktur dohot bestek nga dibaen bangunan yuban na gabe rucur gabe honati pa 10 halak dosa ni sedoi kita pera olo dosoni akamang kainang molo sehon na marsahi di mana HP burjudo niya ni mana marminggu ulo medok Tuhan ay wasa songono nao ay dosa ni sedo molo misalla say gagal ibana dia kaulon na dia kausahana songoni dohot si pata dang boy songon na hinirim ni rohana nungay ibana na dumenggan HP dak songoni hasilla molo tajahat wayat na mangihut ima soal perporlak molo didok disi adong na manuan hawara ngadinggad di pilihan bibit pilihan ngadinggad di pakuri alay hasil ladang adong Tuhan ay salah ni silo nawado ay basa buy masa songono molo sa roak kaparu kilo nakasitaon at tibana sa idok ay buhasa sa unod dosa ni sidok termasuk go suku-suku niya ka parise tutuhan Jesus di nadibuan na mapituk tubo dosa ni sidok dosa ni mana doy manang dosa ni nato asta kita ini gampang menyalahkan orang ay bodo molo tabere kalak at songon na so juking pakilalata at menuti tarak sonang hatta nga palomo hatta tabere takang ibana dungi rona masa tu ibana ito tadogo mateho ngai jalo hobe takang sumalin ninna edak kinata tong natakang bayo ninna ala ni pangalahon na idi ngai jalo imana bina ni ulanai molo bahasa umum bidok ngahukum karma hinna ate apakah memang seperti itu boy dei ala ni pangalahona ala dak sudi na pasti adong go sakap mi debata di setiap peristiwa ini tarimangi ma tasukum madirita wasa tutuboy mahasai ahado sakapmu Tuhan marhiti sude na basaon basik ko terjadi tuawon basik ko songonon dia do sakapmu patuduhot tuaw ajari yaw asa huboto ahado si loku ahado si bainokku ahado si patupauku asa boy au paubah rohaku itulah sebenarnya yang terbaik tapi bukan menjadi menuduh dan menyalahkan orang lain. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus mandok na pardosado halahi siano? Padu tutu. Sudi ala ni dosat tado memang pardosado ita. Anggo ala ni dosat tai dangaw kitaon nang gosada pinamalua. Sudi do hitaon suban niya pinaroko. Apalagi molo konteks pada narubi. Asal diulahon na jahat itu akibatna diuhum debata. Diulahon ibana natakang
melanggar perintah Tuhan, diuhum de bata. Alai songoni do pe pangatusiot tanuai. Ibaga sa Tuhan Yesus tidak lagi hukum sebab akibat, tetapi lebih pendekatan holong ni roha. Ipopomi tu hatai nama ibaga sa rohana. Dibalum di baga sa rohana. Dibereng ibana pangalahon ni jolmai. Dibalum ibana di baga sa rohana songon na toras na mamering pangalahon ni anak konna nakpeng ngasay di paingot, ngasay di poday, ngasay di ajar-ajari, hapetok say di baga sa katakangon ibana. Mula na bodo say di uhum ibana, bodo di pukul ibana, bodo di pastap ibana, bodo di tujang ibana, alay lembar pikir ibana. Ay gabiaw dulu aja, tangak ko dohat si tamba mukulon. Baru tutup pukul-pukul lepeon. Akhirnya isuk kun ibana dirina. Ipopomi ibana rohana. Dia merubah bentuk pendekatannya. Gabi ipahobbar nama. Gabi diparale-ale nama. Gabi dongat-dongani nama. Ay buasa so unipuak pangalahom. Ay nga hupay ingot to. Hapitok say datiho. Ay bahasa yahado ako na masa. Ahado pangiduan mo. Buasek kusong ni bainom mo. Akhirnya terjadi komunikasi. Dak pendekatan yak kada tuat-tuat tanda julu biati. Holan ibol lang anak konay. Ngaito makahitir dohot dugul-dugul. Ang gunuaing ngolopalo ni bol lang danahi. Apa matalo melotok ngayon na. Apelo ngayon na kan? Ay subuhi be kan? Ay berbeda. Ay ulur si pate para di tua-tua ni balasak-lasak kan? No? Sotuk turun na kan? Sotuk makatayo tuhon na. Tangaw be makatayo no. Kita lihat, kita harus lebih banyak merenung tu baga sa roha, tu baga sa diri, marpanukut tu diri buasa masa songono. Uria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Alani na paduahon na yung merengotta, pauba marwa. Molo bahasa noang muba manang mago. Molo muba bertobat berarti ada satu harapan yang baru. Kalau tidak bertobat, mati mana di bagas kajahatan nai. Alay si pata, paingot tondongan, o mana maulat eh. Paingot tondongan. Ihajahaton na, ihasalan na, ihahurangan na, nga si pata bakol rohat na paingot ton. Alaha, ay gabi siguro hanan ng mga iba. Gabi dianggapan non na berseberangan iba. Gabi si pakiluyi iba nonin. Apalagi gudang gua ka hubungan iba na din kado ibana. Didok di baga sa tupuk taon 2 hali dia tolu do dia 5 alus ni Tuhan Yesus dang anggo somuba rohamuna laos songoni dohamu mago muse. Ayat 5 pe hudok madihamu datum anggo somuba rohamuna laos songoni dohamu mago muse. Anggo somuba rohamuna mago. Muba manang mago. Pilihan ada di tangan Anda. Muba manang mago. Bertobat atau celaka. Huria na hinaholongan itu hatta. Adong 2 alus pangatusion di ayat 3 dohot di ayat 5 nakpe di terjemahan hata Indonesia do hata Batak kira nasarupa. Alay molo didok di ayat 3 hudok badihamu dang anggo somuba rohamuna. Hata muba bertobat di hata Junani metanoetehe dalam bentuk present imperatif
perintah dalam bentuk sekarang. Ima ikon diulahon secara terus menerus. Pertobatan hamubaon ni roha yang harus dilakukan secara terus menerus dan berkesinambungan, tidak pernah berhenti. Bahasa komanoktong hamubaon ni rohai ala sonari hita muba tokenai nga yulahom muse mardusa. So bahasan niya kadongan kumat tomat tindakan, sekarang bertobat, sebentar lagi kumat tindakan. Hadirin nijol madikan. Si pata duk taboto hasalatai muba na mau manol soli baga sa rohana. Alayo buo si pata barohana si hina. Tetapi yang mau dikatakan di sini adalah pertobatan yang harus dilakukan secara terus-menerus dan berulang-ulang. Supaya apa? Supaya mencapai kesempurnaan Kristus. Lam magodang, lam tang, lam dewasa di bagasa Tuhan Yesus. Ketika kita menyadari dosa-dosa kesalahan kita, maka kita ada pertobatan. Dia mai. Simon Petrus, holadung ditakup Tuhan Yesus, itu ibadah ma ay matahua manuk tulu hali. Dua hali ngay sudah di mana tulu hali. Dungi itu ningo imana ma nong dipaingot Tuhan Yesus yan ibana. Dungi itu tu matangis memana di paubaybana rohana. Ala yang go Judas Iskariot dung ditakup Tuhan Yesus, dibawa uhumon na nama Tuhan Yesus. Dia tidak bertobat, tetapi dia memilih jalan sendiri. Manoktong di hatak kangon nai, di hajugulon nai, hajigilon nai, daktar paingot ibana. Dungi manikko may ibana. Mana kita pilih? Pertobatan, hamubaon ni roha, manak toktong. Ibaga sa katak kangon ni. Rohana isi, magidesi may hina. Alanido toko reformator Martin Luther madokon ima Ecclesia reformata semper reformanda. Ecclesia reformata semper reformanda. Gereja yang reformatoris harus terus menerus membaharui dirinya. Nang ruas ni huria naung marhamubaon ni roha ikut terus menerus membaharui dirinya. Marhamubaon ni roha asa sahat tu na pinangido ni Tuhata. Napaduahon ayat 5 ima bertobat muba molodidok di si hata metanoesate perintah dalam bentuk lampau. Ima, perintah yang perlu ditaati satu kali untuk selama-lamanya. Dia mai datang, percaya kepada Tuhan Yesus, menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Rotu Tuhatai, majakko Tuhatai, Yesus, Tuhan, si palua ibana. Dihaposiai rohana. Didok dak terbain, dak tarucat manangi sebe. Hulehon hangoluan saleleng-leleng na dang bemago manangise. Jala dak terapas manangise benasida. Siya tangakku nina Tuhan Yesus. Orang yang sudah bertobat dalam bentuk lampau, menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, maka siapapun tidak dapat lagi merampas dia. Ainunga dohot ibana yang dimeteraikan, tu bagasan hamamate dohot haheheon ni Tuhan Yesus.
Nung asahat tu ibana haluaw ni, nung asahat tu ibana keselamatan ni, marhite-hite noktajalo pandidion na badiyai. Tinggal bagaimana kita melanjutkan perjalanan hidup kita ke depan. Huria na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Aha managsidohon ni tupuk tatu hita. Hobar tu topik ta, paubaroha asonang mago. Muba. Bertobat. Di paubarohana. Au ibagasan perdalanan ni ngoluku, say hutiok bo, ima Ezekiel tolu, ayat 10 1 10 sia. Ia ho ale anak ni jolma nung ngahupabak kito gabi si parmahan Israel. Molo hudok tu parjahati ikom mate ho. Ala ni pangalahona. Iko paingotommu, iko palubawmu ibana. Asamu ba ibana siya kajahaton nai. Molo di palubaho ibana. Namate do niya parjahati di bagasak kajahaton na. Alay siya tangamido pertumbuhonok kumudarna. Parjahati do mati di bagasak kajahaton na, tetapi karena kita tidak mengingatkan supaya dia bertobat, maka Allah akan meminta pertanggungjawaban nyawanya itu dari kita. Bagaimana do enak-enakan di bagasan dosa nai holan ala sulu do hita paingoton. Gebisian au do tunggon ni Tuhani. Mudah-mudah dosa muna. Udok satu-satunya solusi jalan keluar ada ayat 19. Alai molo di palubaho parjahati di paingot toy bana tubadik ko dalan na jahati. Samanguli bana. Alai dangoli bana marhabubaon ni roha. Namate do parjahati di bagasak kajahaton na. Alai balua do yang gotodim. Solusi supaya kita selamat, bebas siya dakwaan pertanggungjawaban na ipangido de batasya kita ima. Tapaingot. Unak tapasip. Unak tapapomi. Unak tadok gak mau tahu. Masih pature diri na bema. Masih padenggarohan na bema. Gak bisa. Sebagai anak-anak Tuhan, kita semuanya diingatkan untuk saling mengingatkan. Asa sahat Tuhanmu baon ni roha. Tidak bisa cukup menjudge, menyalahkan orang lain, tetapi kita harus mengingatkan supaya dia bertobat. Asa doho tibana malua. Asa sudehi tasahat Tuhan baoni. Pertobatan yang senantiasa terus menerus kita lakukan dalam kehidupan ini. Los di bagasat tikyon, paborhatom ma inak situa susana tabunan burus itu mora. Matsohot sian hapar halado. Tok tonggo do honokku, anggo hasitua muna hokdo. Alay sian hapar halado muna. Hapar halado muna. Pakubasyo muna. Di tonga-tonga ni Huria. Matsoho. Si Pata Moldo tabidaho pangatusyon ni. Na pensiun sian hapar haladon na do. Anggotohonan na hotdo. Alani ulaw pakubasyon na dang bedigari jabe. Boydo lanjut tonon na. Dia ka ulaw dingulu si ganupari. Ay mula manasida mo sesongon ruas. Tugas imamat am orang percaya, setiap orang percaya bertanggung jawab untuk memberitakan Injil, melakukan tugas pelayanan. Akan dia may naso terjangkau pelayanan ni Huria. Tusi mana sida, tusido akan aposea, jala ido ngulunya akan aposea. Alani di paso-paso tu hatama pakubasyon ni inang saliling marhubas samu di Huriao.
Molo tung adong nauli na dinggan, tung otik pay, mole para tuhani, tarparbui hunido, parbui nauli na dinggan, di tonga-tonga ni Huria, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat. Mole paso-paso tu hatta ulaon nautiki. Soal gudang, tu hatta no botei, bodoh hita mandok ngagudak kulay na hita, alay tu hatta no mabotei na taulay. Ay ulaon ni tuhani do na taulay. Alayaw mandok tung otik pe naung hidobasan ninang sa liling maruba sinang. Mole paso-paso tuhanino ni tarparbue honido parbue nauli na dinggan di tonga-tonga ni Huria, di tonga-tonga ni keluarga. Ipaso-paso tu hatta mado amak tabunan, margugumaw marlasiroha, ala na sa lilingon, didukuk kamu, didampingi hamu, pagkubasyon ni inang. Nang diak kaya nakomuna, na mendukung pagkubasyon ni inang songos situa. Saya yakin mereka juga ikut bergumul kan? Mamaku sintua nggak boleh lagi asal-asal akuin na do kan? Tuk dohon naman don, ay dia do anak ni situa songoni ina. Doho na sila terbeban. Inong nga do situa, alay doho do anak konna terbeban nate. Alan ido ipaso-paso hatta manak kamu. Asa marparbuehon aka parbue nauli na dinggan di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni masyarakat. Amin. Tuhan tama masuk-masuk. Mauliati mali Tuhan di pasarohan nami tuho. Ala di pakulingi ho hami marhiti-hiti hatap. Di paingot to hami li Tuhan asa paubahoroha unang mago hami. Unang murah-murah hami li Tuhan menghakimi, menilai macalaho na kadongan nami. Alay naing diri nami, usuku kami, hurajumi hami, aha na buyulon nami, aha na patut silohon nami, jala kaha, naung hulahok kami na sohbar tulomo ni roha. Gabi di bagasan ni mahami, merefleksikan diri kami, asa huboto hami aha na patut so anak kanakom. Urupi, ajari jala parohay mahami. Asa sudi hami le Tuhan, bertanggung jawab di ngulu nami, bertanggung jawab di keluarga nami, bertanggung jawab di alam na tinopamon, di pertibi na tinopamon. Asa sudi hami merawat, marhite-hite diri nami, marhite-hite punguan nami, marhite-hite huriam, nang marhite-hite pertibi na tinopam, akajol manok pinilipmu lau mangulahon ulaoni. Asa unang madabu hamili Tuhan, holam mamikirhon diri nami, kelompok nami, doho akan narikot dingulu nami. Alay naing sudi hamili Tuhan, mamereng hinauli hinadinggan ni natinopam. Gabi buhi rap marulupulup marlas di roha hami, mamuji dohot pasangap ho, maka moleteho dinggan ni basar. Ala ni pasu-pasu ma hatam dokter sabur sadarion, pasu-pasu sa luhut akaruas ni huriam, pasu-pasu le Tuhan akaulon nami, keluarga nami, nang sudiak kapakubasyo di tonga-tonga ni huriamon. Di baga sa tikyubano nami do secara khusus, naposom inang situa Susana, tabunan buru situmora. Nung adileho ko marhubas ibana lubi hurak siya tao. Sehoma na mamasu-masu pagkubasyon na. Asa tarparbueho ni parbue na uli na dinggan. Dito nga tonga ni huriam, dito nga tonga ni keluarga. Jala marpakorhon na uli na dinggan ni, marpanupak pasu-pasu. Dingolo na sida, dohot di keluarga na sida. Pasu-pasu na nami, rapdo ama nami. Pasu-pasu kaya nakon nakpahopo na sida. Leho na kanariko, dingolo si ganupari. Asa toktong laso hanami, makalaso do makamolete hudinggan di basam. Ubah kami kadongan namin na marsahit, na dirawat di rumah sakit, manang da dijabu, manang da sungod dia kondisi na sida. Amak situa butar-butar, inang lady, amak situa MP si barani.
Doakan na sohagwara kami li Tuhan. Masiro hamdi na sida. Say homa li Tuhan na mamasu-masu, madaoni na sida. Ngupat sa hiti sa pamatang na. Paso ako kahipason na. Asa marlas irohan na sida makalasom baka malateo dengan dibasa. Asi marohama li Tuhan akan na marukil na marsi taon na puli. Pasada mahami di baka sa kolong. Mariti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang na. Amin. Tapuji matuhata marid dehita sian nomor 677 laos tapasahap ma pelihat tatanda hamoleteon ni rohata di pakubasion ni inang situa Susanna buru situmor.
Noaing sahab mahita tu acara paborhaton mamongoti masa pensiun. Edeta nomor 115 ayat sada. Hamudongan sahuria na pungu di bagas coron noeng jongjong do di tonga-tongata ima inang situa Susana Posma Irawati buru situmorang nunga digohitik ki pangulaon na sida di huriata na matsoho manasida noeng sian hapar haladu di huriay alani tamado pasahatot tahamoleateon ni rohata tutuhata na madongani jala margugoyhon huhud na patauhon na sida sa lilingon mangulahon hapar haladuni akubni unedo pasahatot tamauliate naktu nasida naong makalujahon jalam makarocotton mangulahon ulaw di huriata alani paborhatot tamanasida nuaeng lau pensiun hamu dongan nami situa Susana Posma Irawati bur situmorang hobbartu aturan di huriata hakabipi nunga digohi hamu pajuun na sahat hamu marhubas di huriai nama do mauliate do huriotu tuhatta na patauho kamu marhobas sobar tutohonan na sahat tuhamu nunga digohi hamu panguluyom muna marhiti pakubasion tohonan situa di pasahat hamu do na pinangido ni hatan itu hatta nama dok sahat ula tohonan mi na tamado hamu letehonon ni huriata siap panguluyom muna na salilingod di tuhatta ang giat parbue ni na hinobasa muna na sa lilingon di jolo ni tuhata gabi pelian na hucus jala mabuan pasu-pasu tuhagagadda ni na porsea dohot hatutugu ni haporseaon diakka na hinobasa muna noaing tabigima di jahahon sekretar Surya SK tu pensiun. Surat Keputusan Pendeta HKBP Resort Kebayoran nomor SK-04-02.1-3 Romawi _2025 tentang pensiun dari pelayanan. Pendeta HKBP Resort Kebayoran yang berkedudukan di Jalan Hangliku 3 nomor 18 Kebayoran Baru Jakarta Selatan menimbang bahwa Sintua Susana Posma Irawati Boru Situmorang pada tanggal 6 Maret 2025 telah genap berusia 65 tahun. Mengingat ketentuan dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dalam hal ini, peraturan pasal 42/6.6 tentang pensiun penatua setelah berumur 65 tahun, memutuskan menetapkan 1. Sintua Susana Posma Irawati Boru Situmorang pensiun dari Haparaladoon pelayanan Majelis HKBP Kebayoran Baru karena usianya telah 65 tahun pada tanggal 6 Maret 2025. 2. Tahbisan penatua atau sintua tetap melekat pada namanya. 3. Pimpinan jemaat pelayan dan seluruh anggota jemaat HKBP Kebayoran Baru mengucapkan terima kasih atas tugas pelayanannya selama ini. 4. Surat keputusan ini berlaku terhitung mulai tanggal 23 Maret 2025. 5. Apabila ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan seperlunya. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 23 Maret 2025. Pendeta HKBP Resort Kebayoran, Pendeta Liston Butar-Butar STH MA. Ujahau Masaotik Tuhita, Ribaya Pakubasion ni Inang Sintua Susana Posma Irawati Buru Tambunan Boru Situmorang. 14 Agustus 2016,
ditahbiskan menjadi Sintu HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Tahun 2011 Seksi Dana HUT ke-60 dan Gotilon. Tahun 2012 Seksi Dana HUT ke-61 dan Gotilon. Tahun 2015 Ketua Panitia Paskah. Tahun 2016 Seksi Dana HUT ke-65 dan Gotilon. Tahun 2017 sampai 2018 Koordinator Sektor Satahi. Tahun 2019 Seksi Dana HUT ke-68 dan Gotilon. Tahun 2020 Bendahara Natal dan Tahun Baru. Tahun 2020 sampai tahun 2024 anggota Dewan Diakonia. Tahun 2021 Bendahara HUT ke-70 dan Gotilon. Tahun 2022 Panitia HUT ke-71 dan Gotilon. Tahun 2023 Seksi Dana HUT ke-72 dan Gotilon. Tahun 2024 Seksi Dana HUT ke-73 dan Gotilon. Tahun 2024 Ketua Natal dan Tahun Baru. Potong Dota Jalo Surat Penghargaan Sian Distrik Hujahau Matuhita, Surat Penghargaan nomor 110/D-8 DKI 2025. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta memberikan penghargaan kepada Sintua Susana Posma Irawati Boru Situmorang yang telah melayani sebagai Sintua di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Lahir 6 Maret 1960, ditahbiskan menjadi Sintua 14 Agustus 2016, pensiun Sintua 6 Maret 2025. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik sesungguhnya untuk selama-lamanya kasih setianya. Jakarta 17 Februari 2025, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Preses Pendeta Uluan Nenggolan STH. Ali inak Situa Susana Posma Irawati Bursitumorang, mardongan pos ni roha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Hupa borhat hami mahamu lau pensiun sia situa. Di pasu-pasu Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriaima pakubasyo muna na salilingon. Jala diramoti mahamu diaka ari-ari ni golumuna. Jala di parohai hamu madai hinauli nitiki pensiun diaka ari-ari sidala namuna dope tutiki naron. Amen. Noaing jolo tapasah. Selamat. Ingot-ingot siya kuryata di pakubasyo muna. Selamat, Mak. Kor paduan suara pahalado.
Aku sungguh mengasihimu, Yesus. Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya. Kau dapat, aku tetap setia. Penangido matu amang sintua tiasa sidabutar ama dohata. Bunguan nama atas ni roha. Parjolo ala di panggilan panitia kami pasaton hata sambutan mewakili ruas mengindu izin mau siap kamu amang do ilang ate di situ kamu majo melutungau mandok hata di acara ta sonari siang giat manian bui hatan pasaton bui jalombuna songon mewakili hamu au butima
Nah, hormatan amang nami, padita nami, para halau di Huriata, bunguan kor, gabungan dohot para halado, sudah ruas ni Huriata, secara khusus keluarga besar Tambunan, keluarga besar Situmorang, dan secara khusus lagi Hoinang, Situa Susana Tambunan, Boru Situmorang. Nunga takas tabi kaya naking buah-buah di tikting ni Huriata. Nah, adong do acara khusus dari yon. Ima patupahon pelepasan inang Situa Susana Boru Situmorang memasuki masa pensiun sesuai dengan aturan Huriata. Itu tutup aturan Huriata mandok pensiun dua salap Situa ngeldung baru umur 5 tahun. Alai hoddo hasituna tonani hoddo dinasida. Jalangan tu kata kas naking di jahahon amata Situa Mobang. Karena itu bentuk-bentuk pelayanan yang diulahkan inangon. Huamati nak kining di Selati, sien 24 tahun, kalau 2 tahun mainangon na absen mangulahon lona. Sien 24 tahun, kalau 2 tahun 2010 tulu 2010 tidak. Itu satu hal yang perlu kita banggakan. Imak kaulan di pelayanan inangon dia ke kepanitiaan. Ale ausongon ruas nuhuria sejujur dohida bahwa di setiap kegiatan ni Huriata saya persiduk do inangon di ulan perkobasion termasuk kegiatan-kegiatan ni agenda ni HKBP dot akka tugas-tugas pokok pelayanan ni partohonan Situa tekas duir hami lian inangon do dirina. Kami sangat merasa bangga sekali di Sudena ini. Pensiun main nangate, hata pensiunon dipakai do di Huriata, nang di Negarata, sama-sama pensiun. Ale asik pakor honna. Molo di negara do pensiun ini adok hata mendok berhenti, tidak bertugas lagi adong sok tang mangulabe. Bahkan hal pensiun tu kantor dapat kamalas. Ale molo di Huriata nang pensiun ini nang bodoh ulah honomus panjang yang bisa dikerjakan oleh seorang yang pensiunan. Lasarang boy. Wide nang ringgas dohoy nang mangulah sudi akka kegiatan hodok nak yang ani. Singoto musek kami ruas. Tarpatu bahoy nangi holan aleng le di batado hinang hahipason. Gogo, ditopang, dibimbing, diberikan semangat, jala, minar, pamatang letuhata. Ingat inang, bukan karena kekuatan inang ya, bukan. Tuhan berikan kesehatan, semangat, minar pamatangmu. Itu modal nota madohenang. Dak pala ganjang bedohonok ko tiki ido inata tu anaking unang ganjang katam den na tu anaking di mobil nakining unang ganjang katam den na ape badok tu bang iko boy sudi hudo dorohan ya dua sonik ku teh dah jangan dah panjang-panjang na jadi inang dah saya di pasu-pasu tu hatta mahawinang dua keluarga muna sudah keluarga besar Tambunan dua semua orang inang dah Tuhan tidak pernah tutup mata tidak pernah tidak memperhatikan setiap pelayanan orang terhadap dirinya. Dan tidak pernah sia-sia bagi setiap orang yang dengan tulus hati, dengan sukarela melayani Tuhan. Dia akan mendapat penyertaan, perlindungan, dan berkat-berkat yang indah. Tahu ini enak teh? Enak. Pasti. Tidak sia-sia bagi setiap orang yang dengan
tulus hati, kau tulus roham. Tulus hati, sukarela, melayani Tuhan, akan Tuhan ingat penyertaannya, perlindungannya, dan segala hal-hal yang indah di ngulum. Nang aka anak-anak, bereng anak munon. Itu ke Cina. Ini peristiwa indah, suatu kenangan yang indah di Nangonda. Acara atas narion kenangan yang indah don. Unang lupa ho, membayangkan keindahan non. Kor, dua anak ini, dua lan sebagainya. Sebenarnya ingin tahu. Jadi itu hamu amang padita nami. Jarang do halak molo acara sonon pasaton hata tu padita. Alem molo kami do nami do. Lumobi hamu amang padita nami padita resort. Hamu do amang manguluan hurion. Hamu do amang patu pahon kebijakan umum pakobasion ni hurata. Jelas deh. Hamu do. Hamu do mengarang-arang sudah program kerja di hurata. Hamudo mang memimpin rapat resort, rapat para hal resort. Dia do mang ibadah dok soni. Tugas-tugas omma yang namang sebelah ngama kakap sudah pakobasian di parhalado. Kesuksesan pakobasian di parhalado semua akibat bimbingan, tuntunan, permudu-muduan ni pardita khususnya uluan ni huriai. Itu mana perlu jarang do mendok kata di pungan begini, aleo han ko dor nami de, mewakili sudah ruas sauson. Hamu domang, patu pasude kebijakan umum pakobasion. Molo sodinggan pakobasion ni, bla bla bla. Alu hida mang, molate mang hon nam tu hamu mang, macam dinggan sudah pakobasion huriata, dinggan tu hida mang, molate mamang. Alania mang, pengudu hami, tok mahamu di dalam kebijakan kesehatan, terlebih-lebih kesabaran. Memimpin sudah ke parhaladion, termasuk kesabaran. Sabu sudah merdal duk dinggan. Dan ngejang dohonok kube, dua nama hata dohonok kube yang tu inang. Kita udah lama kenal enang dah. Berpisah karena pensiun bukanlah akhir dari satu cerita. Karena aku tahu kata pensiun itu tidak pernah dikatakan berpisah untuk selama-lamanya. Terakhir Inangda, berpisah karena pensiun memang berat. Tetapi yang lebih berat lagi Inang, kalau Inang melupakan kenangan yang indah yang telah berlalu. Aku seingat kenangan yang indah di Juliau, tikir jawab. Ingat Inangda, asamar lapatan hatakot. Sama lapatan. Berat berpisah. Tapi lebih berat lagi apabila Inang melupakan kenangan yang indah pada tahun-tahun yang lalu. Termasuk kenangan indah di acara Tasederion. Boleh ate, horas menit sudah. Selanjutnya nilai umatike tu amang sintua martogi lumba tobing. Adorang so amang sintua hujau sotik nakining salah majaha pembaca warta ima penghiburan sadarion dang 10.20 alai jam 10.20 di Serbaguna si Molatema. Amanami dohot inanami dohot naposo bulung nahina holongan di bagasan Kristus Yesus songoninang amanami dohot inanami naman dohoti parmingguan sian bagas nabi melalui live streaming. Kami jongjong dison mewakili parhalado lau mandok hata di parmingguan pabor haton dengan situanami situaan tambunan boru situ morang. Nama cohot sian hapar haladoon sadarion. Kami sudah parhalado pasaton selamat tu itok situa
Alabui Hipas memasuki usia 65 tahun. Berulang tahun di bulanon sekaligus Hipas memasuki masa purna bakti sebagai parhaladu di HKBP Kebayoran Baru. Parsaorata saliling kurang lebih sia tahun. Gok dinamika nadenggan. Itu situasi mangalian nadinggan tu huria tu sektor ta satahi songoni nang tu kategorial dohot kepanitiaan di dia pe itu situa diberi tugas dohot tanggung jawab. Mau lihat tema tu keluarga nama ngalian tiki dohot pangatusion asa itu situa bui mengabdi sebagai pelayan umat di huriaon saliling sia tahun. Tulai nami lai tambunan mau lihat tema lai tu boru nami bea na bertugas sebagai song leader di Parminggota Sadarion. Song ninang tu anak nami Septian dohot inang parumain boru siringo-ringo. Semangat pelayanan itu situa terasa semakin lengkap dohot kehadiran Pak Hopu di tahun nasalpu. Semakin berbinar-binar raut wajah dalam pelayanan seperti hilang kepenatan dan keletihan karena kehadiran Pak Hopu tercinta. Mau lihat tema di Tuhan untuk kelengkapan status itu situa nunga mar Pak Hopu di Juma Ibana Opu Gianis Boru. Waktu pelayanan sebagai situa terasa singkat alai marhite iasni roha mangalian tiki energi na barga dohot kecepatan pelayanan na hamira saun stabil siana julu satu sadarion menjadikan nilai pelayanan itu situa walau terasa singkat namun padat dan berkualitas. Tidak kalah dohot dengan situa yang masa pelayanannya panjang sekalipun. Jadi berbanggalah itu dohot keluarga ala nilai-nilai nadinggan nadilian itu situa salelengon. Adong do kekurangan alai kelebihan terlalu besar untuk dicederai oleh kekurangan yang sedikit itu. Kami parhalado khususnya sektor satahi akan merasa kehilangan dan butuh kesadaran penuh untuk segera mengisi rasa hilang tersebut agar pelayanan kami khususnya untuk sektor kita satahi tetap berlangsung dengan baik seperti saat itu situa masih bersama-sama kami dalam melayani jemaat. Jadi sekali lagi itu dan keluarga berbanggalah karena tunai sudah yang dijanjikan di hadapan Tuhan dan sudah ditunjukkan dalam pelayanan dengan kualitas yang baik. Godang dope pos-pos pelayanan di Huriaon na membutuhkan pola kerja dohot prinsip kerja nadinggan. Nah dong di itu situa bui mai dibantu ali itu tujuan ni Huriaon membantu kami pe di Dewan Diakonia mulak muse sian periode nasalpu boido. Dengan senang hati kami menunggu ide-ide atau kreasi baru dari itu situa yang bisa diberikan ke Huria selepas pengabdian resmi sebagai parhaladu. Ima saut ikhatas ya kami mewakili parhaladu HKBP Kebayoran Baru. Saya Tuhat Tama nama ngaramoti itu situa ana tambunan boru situ morang manang opu gianis boru dohot keluarga mandalani ari-ari nama ngihut gok lasni roha. Mau lihat tema di ita salutna. Horas. Mau lihat tema di Tuhata Parjoloma Kupasahatu Amata Namandok Moliate. Puji Tuhan, mulai tema di hitas talhukna amak inang
Halo pimpinan jemaat, doa sudah setua. Nah, tetap mendukung kami di Pangulawan setua Boy Bardara dengan di Marhite akatanya yang ni aka amang doh ina nang sude jemaat ni hurata. Jadi Boy Pardijabu mangulahoni di bagasan Lasnderoha dan Sukacita. Sonari tepat mat itu pensiun sian parhaladon arah tetap tutu di tahunan sintua tetap. Jadi tetap amang inang pengidon nami asatami aku kamu Pardijabu bodoh pe mangalean pelayanan dari bidumengkan tuari mangihut tuhata nama ulota jala puji-pujian de guarna botima horas Mulia teh amang. Horas mah dihita saluhutna. Horas. Kupar sangapi hami amang pandita uluan, amang pandita liston butar-butar dohot keluarga, amang pandita Luhut Simbolon dohot keluarga, amang pandita Ferdinand Huta Barat dohot keluarga. Nahu haholongi hami sude akadongan nami situa dohot keluarga na aktif, dohot dongan situa na pensiun. Tu sude ruas nih HKBP Kebayoran Baru Tarlumobima di ruas sektor Satahi. Paduan suara gabungan dohot di keluarga ima keluarga besar Tambunan, keluarga besar hula-hula nami Situmorang, keluarga besar hula-hula nami Siringo-ringo. Dohot di sude pandita dohot keluarga nahea mangula di Huria Resort HKBP Kebayoran Baru naro di Tikion. Parjoloma tadok molyate tutuhata pardinggan basah alaboy hita marpungu di bagas joroni tuhat tahun. Sadarion pensiun mah hami sian haparladoon. Sian ias dohot holong ni rohanami pandok molyate dohami di sude tangiang dohot pangurupion muna di hami saleleng hami markobasi huria taon satu na pensiun sonari molo adong na kurang lobi di pardalanan hami makobasi huria taon mandok mindo mahap na hami tu hamuna sude saya toktong ma tangyakon hami dohot sude pinopar nami parsaboi hami toktong marparange nadenggan siganu pari molia tema kita saya tangyang masih tangyangan mahita horas ma dihita salutna Tuhat tama nama masu-masu hita. Tapuji matuhata marede hita siya nomor 100 sia ayat 3 laos jong mahita. Los rohaku situtu oi pasam baratutu dina dengkon sasude dinar pagoni debat disude no burdui mangiut kontesusi tatangyak pemapiliata ali di batama namin na di Banua Gijang hodo haruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohon nasaw di basa na mauliutus. Upasahat hami ma siyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho
Say jalo may gabi wap na hutus di julum. Paso-paso may jalaramo te asaw para siya kami pilianon. Patimbulhon harajaon mo dito nga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam utandahami godang ni silehon-lehon may tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa nanilehon mi. Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia maguar mo, say Roma harajon mo, say saud malomon ni roham di bonotong songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Una kami tugiho tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, donam punam. Mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu mapaso-paso siya tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marnidaho. Sai di depak ko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasahon madamena tutodim. Amen. Amen. Shalom. Jadi